Tokki fonná forer fothíya zaiyóre. Adoror baf Malesiyar uore. Ma zononi ziyolor bútore. Ma zononi ziyolor bútore. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yíantu Moulana Muhámmod Tokiye nizor adoijja maa bafolla báibinaindólla uggúa tarana formaic gorér. Íbar gór accíl de Mongdur uttore ziyán Ruáingga dong bóli hoó yíanot. Íba fonná foré de ehón Potiya madarásar mazé. Íbattún dui bái sairgúa bóin, kintu uggúa cóñço bái Rofi Usmán, duwá bóin Malecíyar mazé. Adoijja baf Háfez Hácim ó Malecíya, Moulana Muhámmod Toki íbar duwá bóin muhájer kemfor mazé, íbaye kemfot, maúa Bormár ziyólhánar mazé. Hás gorí nizor maaré lot nofar, baforé lot nofar, nizor cóñço bái bóinaindóre lot nofar, yíanolla bóli tarana formaic gorér. Zedúne fúniba beggúne ekka dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tokki fonná forer fothíya zaiyóre, adoror ma ziyolor bútore, nizor bafor beci monot uçé, nizor maaró beci monot uçé. Ruáingga dongot accíl de Tokir gór, Tokir gór. Nizor bafmar kaháni boyan goromor, sintar kaháni boyan goromor. Ek bái dui bóin Malecíyar uore, añára bái bóin tin zon kemfor bútore, ma zononi ziyolor bútore, ma zononi ziyolor bútore. Muhámmod Toki fonná forer fothíya zaiyóre, nizor amma zan ziyolor bútore, nizor bái bóinor beci monot foré, bái bóinor hotá mottún monot foré. Adoror bafor nam Háfez Hácim, Háfez Hácim. Niya cáiyer holizar gura tin, niya cáiyer holizar gura tin. Lot nofom de abba zan tuáñre, hañsé na hañsé lot nofomor abba zan tuáñre, tuáñr hotá beci monot foré, dunu sógot gume to nodóre, dunu sógot gume to nodóre. Ma zononi Bormar ziyolhánat, ziyolhánat. Endilla ken fet furedde dine rat, endilla ken fet furer dine rat. Endilla óibo zaintam, zaito noditam tuáñre. Amma zano ziyolor bútore, ó ma tuáñr hotá beci monot uçé, ó ma tuáñr hotá beci iyat uçé. Duwa báiyor accíl de sairgúa boin, sairgúa boin, dilot zoledde sintar agún, dilot zoledde sintar agún. Mithaito saile mithai no fare, furani mithaito saile mithaito no fare. Dine raite bammar monot uçe, adoror baf Maleciyar uore, adoror baf Maleciyar uore. Cóñço bái zibá name Rofi Usman, Rofi Usman, ói zargói de háfeze Kuran. Maleciyá ói zargói de aró háfeze Kuran. Bettara tin zon asé bafor fuare, tara tin zon asé bafor fuare. Todda cánti no lager dilor bútore, adoror ma ziyolor bútore, adoror ma ziyolor bútore. Futiyattún Moulana Toki bóra diye torana, torana. Bamma bái boinolla zoli zargói sina. Sai sai táke tuáñrar nicana. Nomaz fori dua gore Allar dorbare, zai fare fán ma Maleciyar uore. Du sógot gume to no dóre, dunu sógot gume to no dóre. Toki fonná forer zai Fotiya, zai Fotiya. Bái boin tin zone no far ador doya, no fadde yó bafor ador doya. Boro goijjíl de bafe kul hañdot loiyóre, ma zononi boro goijjíl baçor dut hábaiyóre. Ehesani foraito no fare, ó ma tuáñr hotá monot fore, ó ma tuáñr hotá monot fore. Fuzzi aindólla omullo don bamma, tuáñrar bamma. Bammattún fuzzi ain sogor curma, bammattún fuzzi ain sogor curma. Sogor curma banai rakíto fuzzi aindóre, ek ek zone ek ek zagat ói giyói re. Adoror ma ziyolor bútore, adoror ma ziyolor bútore. Hare dhakitam hoi ma zononi, ma zononi. Sodai dilot bammar furani, sodai dilot bammar furani. Hotte dekkum de amma zan tuáñre, hotte dekkum de amma zan tuáñre. Dui sók kaçi gum, gum zaile sógot gume to no dóre. Ó ma tuáñr hotá monot uçé, ó ma tuáñr hotá monot uçé. Añára bái boin tin zon óilam besahara, besahara. Cúnar talot dud bát dile to córil no zura. Din háçaitam añára háre saiyóre, din háçaitam añára háre saiyóre, dua goré Allar dorbare. Bafma tuáñrar hotá monot foré.